سلام دوستان، پارسا هستم. امیدوارم حالتون خوب باشه. 10 تا از بهترین، یعنی بهترین که نه، بدترین شکنجه قرون باستان رو براتون آماده کردم. امیدوارم دقایقی رو سرگرم باشید و بهتون خیلی خوش بگذره. برو بریم برای دهمی. Necklacing is a horrific torture that involves forcing a rubber tire filled with gasoline around a victim's chest and arms and then setting it on fire. میگه که این شکنجه شاید به نظر آسون بیاد ولی اینجوری نیست. یه لاستیک رو قشنگ آتیش میزنن، دست و پای شما رو میبندن، لاستیک رو میندازن دور شما، آتیشش میزنن که قشنگ شما جلز و لز بزنید. لاستیک اینجوری میچسبه کم کم. فکر کنم بهتون، اینو نمیدونم، من خودم در بردم، شاید بچسبه بهتون. Victim may take up to 20 minutes to die, suffering severe burns in the process. In South Africa, Nigeria, and India, necklacing was a common sentence carried out by angry mobs to punish suspected people. میگه برای شرط بندی استفاده میشه و دیگه بدن شما میسوزه و موهاتون آتیش میگیره و همینجوری میسوزید. یعنی دست و پاتون که خیلی چیزی نداره، بیشتر موهاتون سری آتیش میگیره، همه موهاتون میرسه به سرتون، بدنتون هم میسوزه ولی خب آتیش نمیگیره دیگه. Thieves and rapists in the 1970s and 80s. Brazilian drug lords are also known to have necklaced their enemies. Most notoriously, the journalist Tim Lopez in 2002, after he was kidnapped by local drug dealers. این کار رو انقدر به شما انجام میدن، یعنی همینجوری میذارن تا دیگه بمیرن و میارن جای دور خاکتون میکنن. His hands, arms, and legs were severed with a sword while still alive. They then stuffed his body in gasoline-filled tires and set it on fire. The bone-snapping, ligament-tearing torture device known as the rack was one of... من فکر کنم نوشتم آره. دست و پای شما رو میگیرن با 2 اهرم اینجوری میکشن تا حلقه دراد. Medieval Europe's favorite interrogation platforms. Essentially, it is a table that has 2 rollers on either side. The victim's ankles are fastened to one roller and the wrists are chained to the other. A handle and ratchet mechanism اینجا یه اهرم داره، اهرمه رو میکشن، دست و پای شما اینجوری کشیده میشه تا دیگه تا وقتی که جاش در بیاد. Attached to one of the rollers is used to gradually increase the tension on the chains, inducing excruciating pain. Over time, the sufferer's joints are dislocated and eventually separated. One horrifying aspect of this torture is hearing the loud popping noises made by snap. میگه انقدر این کارو میکنن تا شما از صدای لذت بخش استخوناتون لذت ببرید، از صدای شکستن استخوناتون. ذهن باهوش انسان. میتونید باید یه ماشینی اختراع کنید که کمتر سوخت مصرف کنه. اینا چیه؟ Cartilage, ligaments or bone. لایک کردی؟ تا اینجا رو دیدی لایک نکردی؟ اینجا زوریه، باید لایک کنی. زوره متوجه شدی؟ زوریه. برو کامنت بذار، لایک کن، دنبال کن، بدو. زوره، باید، اجباره، همه چی اجباره. بدو. Muscles are stretched to the... کردی دیگه، آفرین. دنبال کردنم بزن. آها، بریم ببینیم. point that they lose the ability to contract, rendering them useless. Rats will do anything to escape an uncomfortable situation, and torturers use this knowledge to their advantage in their sick experiments. A pottery bowl filled with rats are placed open side down on the naked body of a prisoner. Red-hot charcoals are then... وای، ذهن مریض انسان. این چیه؟ اینجوری موشا رو برمی دارن دوشم شکم شما یه چیزی میریزن. چرا میگم شما؟ ما شمایی. هی لایک نکنید، کامنت نذارید، سابسکرایب نکنید، این بلا سر شما میاد. الان شما نیستید، میدونم شما برای اینکه همه حمایت کنید این کارو میکنید. آفرین.
ولی خب این سطله رو درش رو وا میکنه، یعنی تش رو سوراخ میکنن، موشا رو میزن توش، درون شما به 52 قسمت نامساوی تقسیم بشین. بله. Piled on top of the bowl, effectively heating up the pot and making it unbearable for the rats. The rats' only way out is to gnaw into the very bowels of the victim. نه اشتباه گفتم، اون یه چیز دیگه بود، من توی فیلم میده. این اینجوری نیست. میگن که سطل رو وقتی میذارن روش شکم شما، سنگ رو میذارن روش، موشا نمیدونم داغ میشه فکر کنم، گرمشون میشه، همجوری شروع میکنه ضربه زدن به دیوارهای شکم شما از درون که بازم به 53 قسمت مساوی In an تقسیم میشه. attempt to escape the heat, in one documented occasion, during the Dutch revolt in the 16th century, a prisoner of war endured this torture. After the rats ate through his flesh and scratched at his intestines, the hot coals were then inserted into his stomach, scalding his internal organs. بعدم سنگا رو میندازن تو شکم شما. ای وای، کسایی که میخوان این بلا سرشون نیاد سابسکرایب کنن. The head crusher is a device that clamps down on the victim's head, smashing it between a metal plate and a rounded iron cap. As the executioner gradually twists the handle, the victim's skull is slowly crushed. Bone fragments from the skull can puncture the brain, causing spontaneous muscle spasms. این بیشتر یه جور اعدامه، یعنی آره اعدام. حالا اون اعدام یعنی تناب دار میمونه تقریبا، دستاتون رو میکنن روی چوب، بعد دیگه پاتون حالا کاری میکنن دیگه، من نمیدونم چیکار، کلتون رو میذارن روی چوب، از بالا جوری اون کلاه چوب وصله فشار میدن تا شما قشنگ نایتون از بین بره، گردنتون هم بشکنه. آره. And of course, brain hemorrhaging. If the person inflicting the pain wants to torment the prisoner even further, he could strike the metal cap with an iron rod, sending echoing pain throughout the person's body. In most cases, the victim is killed, but not before the jaw had been crushed, and their eye... الان که بیشتر فکر میکنم این برای معلم علوم خوبه. مثلا بعضی معلم علوم هستن برای مثلا یه نمره تجدید میکنه، این به درد اونا میخوره، چقدرم حال میده. eyes had popped from their sockets. رو دوستاتون هم حالا شکنجه معرفی میکنه، امتحان کنید. بله. The Tucker telephone was an electroshock apparatus used in Arkansas Tucker State Prison in the 1960s and 1970s. Inmate doctors would use this torture device on unruly prisoners. The device worked by placing a ground wire around the big toe of a prisoner while clamping. میگه که این خیلی مال قبل نیست، یعنی مال قبلا هم نیست، قدیم هم مثلا فکر کنم خیلی مثلا مال 400-500 سال پیش نیست. تلفن بوده دیگه اون موقع، 2 شاخه تلفن رو برمی داشتن، سرشون رو بستن به سرش حالا خود منظورش اما از سرش الان متوجه میشین. از وقتی که تلفن میخورده شما فشار میخوردید. اینو میتونید رو دوستاتون امتحان کنید، ولی بیشتر به درد معلم ریاضی ها میخوره. یه جوری درس روزی میدن خودشون هم اگه بشینن جای دانش آموز نمیفهمن. A hot wire to the person's genitals. The wires were then hooked up to a telephone that had been modified to send electric shocks. As the phone was being cranked, piercing electrical currents were sent. بله. الان میبینی یه سیم پایینه، یه سیم هم بالاست. اون بالایی بسته شده به سرش و تلفن زنگ خورد و شما هم همجوری چیز میشی، برق میرتون دیگه. خیلی بده آقا، با دست و پاتون نبستن، به یه جای بستن که اصلا حساس. این چه وضعشه؟ انسان مغزش به کجاها دستیابی کرده؟ ذهن انسان. Throughout the prisoner's body. In prison slang, a long-distance call was a series of electric shocks in a row. Any inmate that passed out from the experience would be splashed with cold water and shocked again, intensifying the agony. Similar to the rack, the German chair is a form of torture often used by...
بچه حالا این شکنجه قرون باستانه. خب اگه میخواید من این شکنجه راجع به کلا زنا درست میکنم، شکنجه که برای زنا استفاده میشه، چون الان دارم دقت میکنم و بیشتریتشون زنن. حالا اگه میخواید تو کامنت ها بگید براتون که اون راجع به اون درست کنم. The Syrian government against the rebels. When a detainee is captured, یادم رفت اینو توضیح بدم. این موضوعش اینجوریه که شما اینجوری، الان خودم چرا میخوام ازش در بیارم، شما اینجوری یعنی میخوابونن رو صندلی، سر صندلی، این صندلی هم سفت هست نمیشکنه، همجوری دست و پاتون رو میگیرن میگیرن میکشن تا مفصلای کمرتون خورد بشه. they are placed in a metal chair. Their legs and arms are secured to the seat, while the back of the chair is pulled back and down toward the ground. This causes severe stress on the spine, neck, and other limbs, often causing permanent damage. One man who managed to escape the Syrian torture cell claimed that they stripped him naked and میگه که دیگران هم از این طرز شکنجه خوششون میاد و لذت میبرن. این برعکس هم میشه، یعنی دیگه میخوره به دندات. این برعکسش بیشتر درد داره به نظر من. نظر شما چیه؟ تو کامنت ها بگید. روش گرفتن کامنت به سبک پارسا اینجوریه. خودم هم اعتراف میکنم من کی هستم. hung him upside down in the chair for 8 to 12 hours a day for 4 days. He says the pain was so excruciating that he begged his captors to kill him. He still has uncontrollable twitching as a result of the torture. Flaying, also known as skinning, is an old torture that dates back to 883 BC. It involves different methods to remove the skin from the victim's entire body. The most common form of flaying is to use a knife. میگه که یه جوریه شما رو آویزون میکنن، پوستتون رو میکنن. Inserting the sharp blade just below the chin. The cuts start at the face and work all the way down to the toes. In some cases, the skin would be taken off in small sections. بعد برای اینکه طرف بیشتر زجر بکشه اینجوری کم کم پوستشو میکنن، ازش جدا میکنن. And be performed slowly until completely done. What's left is a still living person with exposed muscles, ligaments, and bones, but the face skin still intact. A person could live a few hours up to a day after the skin removal process. Another method involved being severely sunburned and then having the skin peeled off. میگه فکر نکنید که همینجوری ولشون میکردن، اینجوری آویزونشون میکردن تو نور آفتاب قشنگ زجر بکشن. Lastly, captives would be placed in large cauldrons with only their دیگه آب جوش یا روغن که به احتمال زیاد روغنه میکردن تو روغن، تو روغن بدتر از آب جوشه. head sticking out. Then hot scalding water or oil would be poured inside, boiling their skin away. آدم سفاری. Impalement was and is one of the most gruesome ways of dying imaginable. The arms and legs are strapped to the ground. این از اون رو مخواست یه سیخو بر میدارن میکنن تو اونجایی که نباید. نگاه کن. Bound by pegs, rendering the person immobile. A large oiled wooden stake is gradually forced into the body, usually into the anus. They made sure that the stake wasn't too sharp, or the victim might die too rapidly from shock. There were many instances where victims were impaled through other bodily orifices. چیزی که فسوان خورد شد. نگاه نکنید اگه واقعا حساسین. گفت این چوبا رو که ازتون رد میکنن مطمئن میشن که از جای مهم بدن رد نشه که به شما آسیب بزنه. همونجور شما زجر باید بکشید. نگاه بالاش در اومد. Through the abdomen or chest. Infants were sometimes impaled on the stake, forced through their mother's chests. When the pole was then raised upright, the victim was left to slide down the pole with their own weight. It could take the victim up to 3 days to slowly die. This method of torture dates back to 1772 BC, but was made famous by 15th century Romanian Vlad the Impaler. میگه که شبیه اعدام می بود و یعنی مثلا یه اعدام بوده.
همجور آویزونتون میگردن تو نور خورشید و زجر. چه چیزی هستم نمیدونیم. همین که شما که الان داری لطف کرده داری این ویدیو رو میبینی، البته خودت خواستی ببینی، من زورت نکردم، شوخی کردم. به این فکر کن که نسلای ما چی کارایی کردن. ناامید شدم خدا. Bram Stoker's 1897 novel Dracula was inspired by Vlad's name and reputation. Recorded instances of impalement are as recent as 1919 during the Armenian genocides. The brazen bull was an ancient Greek torture device that also doubled as a demented musical instrument. Naked victims were placed inside of a large... این نمیدونم چیه. برازن بول. قبلا یه جا دیده بودم. این یک چیزی که میکننتون توی یه دونه گاو، یعنی یه گاو آهنی، حالا برزنتی یا آهنی، خلاصه چیزی که زود داغ بشه و شما اون تو گیر میافتین. دست و پاتونم باز نیست. از خودم الان دست و پاتونم دارم میبینم باز نیست، جمع اصلا یه جوریه، تنگم هست. Hollow brass bull statue. In most cases, the prisoner's tongue is cut out with sharp metal shears before being shoved into the empty bovine statue. The torturers would then light fires underneath. میگه که زبونشون هم میزنن برای اینکه خیلی نتونید تمنا کنید، همینجوری باید خفه بشید اون تو. هم از اون لحاظ خفه شید، یعنی نفس کم بیارید، هم از این لحاظ که نمیتونید حرف بزنید خفه شید. کلا خفه شید. The bull and burn the person inside alive, raising the heat gradually. The screams of the bull's occupant couldn't be heard because the thick metal... حالا بچه اینا یه دری هم داره همون کنارش، کنار اون آدمه که بود، هم از اونجا ورود میکنین بعد درش رو سفت میبندن. حالا شما اولین نفر نیستید که به اون در ضربه میزنین، کسای دیگه هم ضربه زدن شل شده، ولی خب اگه اولین نفرید که همون بهتر بمیرین، بهتر بمیرید و شرتون کم شه. ولی اگه اولین نفر نباشید، میگه اولین نفر نیستی که میتونید ضربه بزنید و میتونید قشنگ ضربه بزنید و نجات پیدا کنید و دوباره میندازنتون تو همون دیگه. حالا اول آخر میمیرید و خیلی تقلا نکنید. Casting acted as a sound barrier. The only opening was through the bull's mouth that let out smoke from the person cooking inside. A series of brass tubes were located toward the front of the bowl that would resonate the sound of the muffled screams of the tongueless victim. Depending... میگن که این الکی هم نیست، همینجوری چند تا دکمه هم روی این دماغش، حالا رو سرش، نمیدونم کجاش، حالا همون سرش آره هست که فشار میدن، یه دفعه یه میله میره جایی که نباید، یه دفعه یه اون چاقوی چیزی میخوره بهت، اینجوری با این دکمه زج میکشین شما. این برای نازما حال میده، با اون هیکل چاقشون این تو اصلا نمیتونن تکون بخورن، روی زج میکشن، ما حال میکنیم. برای نازمایی که دست بزن دارن کثافت ها. On the intensity of the heat applied under the statue, the prisoner could survive anywhere from 10 minutes to several hours. این شکنجه گاوی هم برای برزنبو، آره این برای رومیا بوده فکر کنم، خودم قبلا یادم میاد فکر کنم برای رومیا بوده. The Judas cradle was a pyramid-shaped seat that a prisoner would be forced to sit on. The victim would be raised over top of the structure with the aid of ropes and a harness. As the person is lowered down, the top of the pyramid would be lined up to enter the anus or the vagina and cause unimaginable pain and discomfort. The feet would be bound together so that if one leg moved, the other one would too, enacting... وای میگه که هم صبح شما رو میذارن اینجا، یعنی حالا یه صبح یه شبا میذارن اینجا نیم روز، خب بعد اینجوری شما تکون میخورین و صندلی و قرمزش میکنین. بعد حالا شما اولین نفری نیستید، اینجا برعکس، اولین نفر باشید خوش شانسین، الهی زودتر نجات پیدا کنین. ولی اگه مثلا خیلی
نفرات قبل شما اینجا نشسته باشن اوضاع خیلی خیته، چون اون خونایی که از یه جایی میاد تمیز نمیکنن، همونجوری با همون انگلا میمونه، شما میمیرید. بله، دست و پاتون هم میبندن که اصلا میخواید تقلا کنید فشار بخورید. More pain. The subject is tortured by intense pressure and stretching of the orifice, eventually succumbing to tears in muscle tissue. Torturers would prolong the interrogation. آره همون که گفتم، شبا میندازن تو سلول، صبح اون بالایید، اون روید. By raising the victim off of the seat overnight and then continuing the torture the next morning. If the victim didn't die from shock, exhaustion, or impalement, they could have died from infection, as the Judas cradle was rarely clean between tortures. Thanks for watching, and we hope. خب دوستان، امیدوارم این ویدیو خوشتون اومده باشه. حالا برای شوخی چیزی کردم، ببخشید. اصلا نبخشی هم برام مهم نی. چرا مهمه دیگه؟ حالا ببخشید. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. سابسکرایب کنید، چیزی از شما کم نمیکنه، به دانستهاتون هم اضافه میکنه. حالا این ستایی که گفتم رو انجام بدید. برای معلم ماه دیگه هم میذارم، برای معلم زبان، برای معلم چی بگم، فارسی ها گناه، فارسی ها مهربونه، برای همهشون داریم از این شکنجه. اگه خوشتون اومد بگید پارت دورم براتون بذارم، البته باز میذارم، ولی شما بگید تو کامنت ها انرژی بدین، سابسکرایب کنید که بهم انرژی میده. تا یه روز دیگه، خدا نگهدار، مراقب خودتون باشید، سلامت و پرپول باشید همیشه.